Minu nimi on Allar Veelma ja täna me räägime lineaarvõrrandi lahendamisest. Lineaarvõrrandiks nimetatakse võrrandit, mis esitub kujul a korda x plus b võrdub nulliga, kus a ei ole null. Põhjus on selles, et kui a oleks null, siis meil pole enam võrrandit, oleks vaid üks võrdus. Ja see võrdus oleks tõene ainult juhul, kui b on 0, nii et siis selline kirjutis ei ole eriti mõttekas enam. Ja selle võrrandi lahendamiseks me viime vaba liikme teisele poole võrdusmärki ja seejärel jagame võrduse pooled x ees oleva arvuga a. Ja tulemuseks saame x on miinus b jagatud a-ga. Ja see ongi lineaarvõrrandi lahendiks. Nii et lineaarvõrrandil on üldjuhul üks lahend. Võrrandi lahendamisel me kasutame võrrandi omadusi ja ka ühte järeldust, mis võimaldab meil liikmeid tuua siis võrduse ühelt poolelt teisele. Näete, tõime x üle, x oli paremal pool miinusega, tõime vasakule plussmärk, üle viimisel teisele poole märk muutub. Paremale poole miinus 5 jääb alles ja kolme toome üle. Märk muutub. 2x plus x on 3x. Miinus 5 miinus 3 on miinus 8. Jagame võrduse mõlemad pooled arvuga 3. Ja saame kirja panna lahendi. X on miinus 8 kolmandikku. Siin nüüd kindlasti tasub meelde jätta see, et võrrandi lahendeid ei ümardata. Nii pea, kui me lahendi ümardame, tekib meil kohe viga, sellepärast, et vaadake, kui me nüüd selle leitud lahendi asendame võrrandi vasakusse paremasse poolde, siis sel juhul loomulikult võrdus enam ei kehti. Täpse lahendi korral peab vasak ja parem pool tulema võrdsed. Nii et sellepärast me teemegi nüüd lahendi kontrolli, vaatame, kas meie leitud lahend on õige. X-i asemele paneme leitud lahendi ja arvutame, mis tuleb vasaku poole väärtus. Miinus 16 kolmandikku, 2 korda 8 on 16 ja 3 jääb nimetajasse. Arvu 3 kirjutame murruna. 3 on 9 kolmandikku. Ühiseks nimetajaks on 3. Ja miinus 16 plus 9 annab meile tulemuseks miinus 7. Vasaku poole väärtus on miinus 7 kolmandikku. Arvutame nüüd parema poole väärtuse. X on meil negatiivne ja võrduse paremal pool on x ees miinusmärk, nii et siis kirjutame siis miinuse sulgud ette ja sulgudesse siis leitud lahendi. Ja lahutame 5, nii nagu paremal pool kirjas. Kaks järjestikust miinus annab meile plussmärgi. 8 kolmandikust lahutame 5 ja selle 5 kirjutame murruna, et oleks lihtsalt meil võimalikult lihtne arvutada, ega muud põhjus pole. Ja saame miinus 7 kolmandikku. Vasaku ja parema poole väärtused on võrdsed. Ja see tähendab seda, et meie leitud lahend on õige. Ja kirjutame ka vastuse. Ja ega siin ei pea kirjutama pikka vastust, piisab täiesti sellest, kui me kirjutame lihtsalt, et x on miinus 8 kolmandikku. Ja kuna nüüd 8 kolmandikku on liigmurd, siis me loomulikult võime ka teha niiviisi, et selle 8 kolmandikku asemele kirjutame siis sega arvu 2 kaks kolmandikku.
ja selge see, et miinusmärke vette. Nii et me võime kirjutada vastuse siis ühel või teisel kujul. Uurime teist näidet. Vasaku poole jätame esialgu täpselt nii nagu ta on, paremal pool avame sulud. Nii et paremale poole saame 2x-i miinus 10. Nüüd x-iga liikmed toome vasakule, ületoomisel märk muutub ja arvu 3 viime vasakult poolt paremale poole. Vasakule poole tekib 2x-i miinus 2x-i, paremale poole miinus 10 miinus 3. 2x-i miinus 2x-i on 0x-i ja paremale poole jääb meil miinus 13. Selline võrdus loomulikult mitte kunagi kehtida ei saa, sest vaadake 0 korda ükskõik mis arv annab 0. Ja 0 ei ole kunagi võrdne miinus 13-ga loomulikult, see võrdus ei kehti. Ja kui me saame sellise mitte kehtiva võrduse lõpuks, siis loomulikult me võime öelda, et sellel võrrandil, mis meil oli, lahend puudub. Või kirjutate lihtsalt, et lahendeid ei ole. Ja viimane näide siit. Vasakut poolt me jällegi ei muuda. Paremal pool avame sulud. X-iga liikmed me toome jällegi vasakule poole, arvud viime paremale. Kaks x-i miinus kaks x-i ja paremale poole tuleb 4 miinus 4. Vasakule poole, loomulikult me saame 0 x-i ja paremale poole me saame arvu 0. Ja see võrdus kehtib nüüd ükskõik missuguse x-i väärtuse korral, sest 0 korda mingi arv annab meile tulemuseks 0 ja paremal pool ongi meil 0. Nii et me võime kirjutada x-i asemele ükskõik mis arvu ja järelikult vastus. Võrrandil on lõpmata palju lahendeid või kirjutame siis natuke täpsemalt, et lahendiks sobib iga arv. Lahendame nüüd natukene tõsisema võrrandi. Vaadake, selle võrrandi lahendamise muudab nüüd ülikaks see, et siin paremal pool on sulgude ees arv 2/3. Ja me peame nüüd mõtlema, et kuidas me sellest 2/3 viisakalt lahti saame. Ja meil on mitu võimalust. Aga kasutame nüüd nendest ühte. Kõigepealt korrutame võrduse mõlemad pooled arvuga 3. Siis paremalt poolt muru nimetades kaob arv 3 ära. Saime sellise võrduse, näete 6. 6 tekis nüüd sellest, et me korrutasime 2/3, kuna me korrutame 3-ga mõlemad võrduse pooled. Ja nüüd vaadake, sulgud ees on 6 ja 2. Nüüd on mõistlik võrduse mõlemad pooled jagada 2-ga. Arvu 1 enam me sulgud ette loomulikult ei kirjuta. Ja nüüd oleme murrust lahti saanud ja nüüd edasi on juba lahendamine suhteliselt hõlbus. Vasakul pool avame sulud, paremalt poolt esialgu ei muuda. Ja x-iga liikmed viime võrduse vasakule poole ning arvud paremale poole. Miinus 3x-i, miinus 4x-i ja vasakule ja paremale poole miinus 1 pluss 9. Kokku saame miinus
seitse x-i on võrdne kaheksaga, miinus üks liita üheksa on kaheksa, ja selle võrrandi lahendiks tuleb meil miinus kaheksa seitsmendikku, sest me jagame ju võrduse mõlemad pooled arvuga miinus seitse. Saime jällegi liigmurulise vastuse, aga me ei hakka seda teisendama praegu sega arvuks, sest et meil on tarvis teha lahendi kontroll ja meil on liigmurruga hoopis lihtsam arvutada. Arvutame vasaku poole väärtuse. Kuna x on negatiivne ja x ees on ka miinusmärk, siis need kaks miinusmärki annab kokku meile kohe plussmärgi. Ja teeme siin täpselt samamoodi, nagu me tegime eelmistes näidetes, et arvu kolme kirjutame siis seitsmendikena, ehk siis 21 seitsmendikku. Kaheksa miinus 21 annab meile tulemuseks miinus 13. Ja tulemuseks saame siis miinus 26 seitsmendikku. Ja jätame selle liigmurruna. Meil ei ole mingit põhjust hakata seda liigmurdu segaarvuks teisendama. Parema poolega on meil ilmselt nüüd arvutamisel rohkem probleeme, nii et 2 kolmandikku. Me peame siis korrutama sulgudes oleva avaldise väärtusega, nii et 4 korda tuleb siis, näete, 8 seitsmendikku ma kirjutasin esimesele kohale, korda 4, tegurite järjekorras ei sõltu siin midagi ja lahutada 1. Kaheksa korda 4, 32, nii et 32 seitsmendikku miinusmärgiga. Ja ühe asemele võib loomulikult kirjutada siis 7 seitsmendikku. Mõlemad arvud on sulgudes miinusmärgiga, nii et järelikult me siis jätame kahe kolmandiku siin sulgu ette. Ja 32 ja 7 liidame kokku, saame 39, loomulikult miinusmärke valles. Nii et 2 kolmandikku korda miinus 39 seitsmendikku. Ja kokku saame miinus 78 21. Ja siin saab taanduda kolmega, nii et tulemuseks on miinus 26 seitsmendikku. Ja nüüd näete, et vasaku ja parema poole väärtus on täpselt sama. Ja nii see õige lahenduse korral peab olema. Ja loomulikult ülesande lõpetamiseks siis me kirjutame välja ka korralikult vastuse, et seda ei pea hakkama keegi siit ülesande teksti seest otsima, nii et iga ülesande lõpeb vastusega. Nii ka siin. Nii et vastuseks on x on miinus 8 seitsmendikku või miinus 1 terve ja 1 seitsmendik. Järgmise võrrandi lahendamiseks on meil üsna mitu võimalust. Vaadake, meil on vasakul pool murd, aga meil on seal veel kaks liiget, miinus 3x ja miinus 1. Me võime viia miinus 1 vasakult paremale, siis jäävad ainult x-iga liikmed. Nii et 1 plus x jagatud 2-ga, miinus 3x ja võrdub sel juhul siis 6-ga. Nüüd ilmselt oleks mõistlik teha niivisi, et tasuks vabaneda kahest.
Selleks me korrutame võrdluse mõlemad pooled kahega. Ja ärge unustage, me korrutame siis kõik liikmed kahega, nii et ka 3x tuleb kahega korrutada. Ja paremal pool loomulikult 6 korrutame kahega. Aga edasi on selle ülesande lahendamine juba päris lihtne. Loeme kokku x-iga liikmed, neid on 5 tükki, miinusega. Ja paremale poole jääb meil 11. Jagame võrdluse mõlemad pooled arvuga miinus 5. Ja tulemuseks saame siis miinus 11 viiendikku. Kuna arvuga 5 saab alati jagada, siis loomulikult seda on hetkel ka mõistlik teha. Nii et tulemuseks saame miinus 2,2. Ja teeme nüüd lahendi kontrolli. Kontroll tehakse ikka esialgse võrrandi järgi, nii et siis kõigepealt arvutame välja vasaku poole väärtuse. Ja vaadake, paremal pool pole meil midagi arvutada, sest seal on arv 5 lihtsalt. Ja nii et me peame siis vaatama seda, kas meil arvutuse käigus vasaku poole väärtus tuleb 5 või mitte. Ja vaatame, mis nüüd toimub. X-i asemele kirjutame igale poole miinus 2,2. 1 miinus 2,2 on miinus 1,2. Jagame kahega, tuleb miinus 0,6. 3 korda 2,2 on 6,6. 3 ees on miinusmärk, sulgudes on miinus, kokku tuleb pluss. Ja lahutame ühe. Tulemuseks saame 5. Parema poole väärtust me ei pea arvutama, sellepärast, et see on juba meile antud. See on 5. Vasaku ja parema poole väärtused loomulikult on võrdsed. Kirjutame ülesande vastuse. Võrrandi lahendiks on arv miinus 2,2. Selles võrrandis on meil vasakul pool 2 murdu ja paremal pool arv 1. Murdudest vabanemiseks me teeme niiviisi, et me korrutame võrdluse mõlemad pooled arvuga 6 ja leiame laiendajad. 6 jagatud 2 kannab 3 ja 6 3-ga 2. Ja ärme unustame seda, et me peame ka parema poole 6-ga korrutama. Nii et siis märgime laiendaks 6. Nii et murdudest vabanemiseks on ainult üks võimalus võrdluse mõlemad pooled korrutada sobivalt valitud arvuga, nii et murd enam ei jääks. 3 korda sulgudes 4 miinus 3 x-i ja lahutada 2 sulgudes 4 miinus 2 x-i võrdub 6-ga. Nüüd avame sulud. Ja siin peame arvestama, et miinusmärk sulu ees muudab märgid sulu sees. See altklassides selgeks õpetatud reegel läheb siin käiku. 12 lahutada 9x-i, miinus 8. Ja nüüd on plussmärk, 2 miinust. Annavad korrutamisel plussmärgi. Ja edasi läheb juba lihtsalt. X-iga liikmed jätame vasakule poole. Me võime nad loomulikult kohe kokku lugeda. Aga praegu me seda siiski veel ei tee.
selle kiire asjaga on aega. Ja arvud viime kõik siis paremale, poole arv 6 jääb paremale ja 12 tuleb üle miinusega ning 8 plussiga. Nii et üle toomisel jällegi muudame märgid vastupidiseks. Miinus 9x pluss 4x on miinus 5x. Ja paremale poole 6 ja 8 kokku liita annab loomulikult 14 ja 12 maha võtta, siis ja 2 alles. Mõlemad võrdluse pooled jagame selle arvuga, mis on x ees, ehk siis jagame miinus 5-ga. 2 viiendik on 0,4 ja miinus märkib ette. Ilmselt on meil 10 murruga lihtsam arvutada, nii et kasutame siis siin 10 murdu. Arvutame siis võrrandi vasaku poole väärtuse. Parema poole väärtust me jällegi arvutama ei pea, see on meil antud. Nii et asendades saadud lahendi selle võrrandi vasakus pooles siis x-i asemele, õige arvutamise korral me peame saama siis tulemuseks 1. Vaadake nüüd hästi hoolega seda arvutust. Kahe negatiivse arvu korrutis on positiivne arv loomulikult, nii et siin me teeme osa tehtid juba peast. 0,4 korda 3, 1,2 ja 4 juurdes tuleb 5,2. Ja 2 korda 0,4 on 0,8, nii et tuleb siis 4,8 ja jagatud siis 3-ga. 5,2 saab kahega täiesti vabalt jagada, siin pole probleemi. Ja 4,8 saab ka kolmega jagada ilma raskusteta. Ja tulemuseks tuleb loomulikult 1. Parema poole väärtus on meil juba ette antud, see ongi 1. Ja saame loomulikult siis öelda, et vasaku ja parema poole väärtused on võrdsed. Järelikult meie lahend on õigesti leitud. Kirjutame vastuse. X on võrdne miinus 0,4-ga. See võrrand nüüd oma väliselt kujult on ilmselt kõige ebameeldivam võrreldes senistega. Ja vaadake, meil on jälle murrud ja nimetajas on siis arvud 2 ja 4. Ja korrutame siis võrduse mõlemad pooled arvuga 4, siis saame me kõikidest murdudest kohe lahti. Arvu 3 laiendajaks loomulikult tuleb siis 4. Nüüd laiendaja siis 2. Ja paremale poole 4 jagatud 2-ga laiendaja 2 ja 4 jagatud 4-ga laiendaja 1. 3 korda 4, 12. Kahe kirjutame sulgud ette ja sulgudesse 1 miinus 4x. Paremal pool sulgud ette 2. Ja sulgudesse 3x miinus 1. Ning miinus arvu 1 me loomulikult sulgud ette kirjuta, kuid selle 5 miinus 3x me kirjutame sulgudesse. Kui teil on piisavalt palju juba
nende võrrandite lahendamise kogemusi, siis need sulgusid ei pea kirjutama, võib kohe sulud avada, nii et sel juhul me hoiame siis kirjutamisel siin ühe rea kokku. Aga võib ka nii teha, nagu me tegime. Avame sulud nüüd ja hästi hoolega jälgime märke. Kõik arvud viime paremale poole, loomulikult me võime mõned tehted siin enne ära teha, eks ole, et me liiga palju ei peaks kirjutama, nii et 12 võtame 2 ära, saame 10. Ja paremal pool, vaadake, seal on siis 6x ja 3x, need annavad ju kokku 9x. Ja miinus 2 ja miinus 5 on miinus 7. Nii et teeme oma elu natukene veel lihtsamaks nüüd. X-iga liikmed kõik lähevad siis vasakule ja arvud paremale poole võrdusmärki. Nii et vasakule poole jääb meil siis miinus 9x pluss 8x ja paremale poole miinus 7 miinus 10. Vasakule poole jääb meil miinus 1x ehk lihtsalt miinus x. Ja paremale poole miinus 17. Kuna meil x ees on arv miinus 1, siis sellest lahti saamiseks me võime võrduse mõlemad pooled kas korrutada või jagada arvuga miinus 1 ja seekord me siis korrutame lihtsalt. Nii et see, näete, seekord meil veab ka selles mõttes, et me saame ilusa täisarvulise lahendi. Mitte ei saa mingit segaarvu ega liigmurdu siis, vaid väga ilus arv 17. Aga kontroll on omaette nüüd tülikas sellepärast, et näete, meil on nii vasakul kui paremal pool murrud, nii et me peame siis tegema üsna pikad arvutused. Arvutame loomulikult välja siis vasaku poole väärtuse, kolmest lahutame 4 korda 17. Ja jagatud 2-ga. 4 korda 17 on 68. Ja 1 miinus 68 on siis miinus 67. Ja nüüd te näete, et me lahutame negatiivse arvu, järelikult tuleb meil vahele plussmärk. Ja 67 jagame 2-ga. 33,5, nii et seda me saame siin peast arvutada. Ja liites arvu 3 ja 33,5, saame siis vasaku poole väärtuseks 36,5. Arvutame välja nüüd selle võrduse parema poole väärtuse. 3 korda 17 lahutada 1. Tuleb siis jagada 2-ga. Ja lahutame 5 miinus 3 korda 17. Jagame 4-ga. Nii et näete väike selline ajutreening, et arvutamine 100 piires, 3 korda 17 on 51, 1 ära lahutada 50 jagatud 2-ga, ei tohiks 9. klassi õpilasele suuri probleeme valmistada. 3 korda 17, 51 ja 5 miinus 51 on 46, aga miinusega. Ja et näete, siit saame siis 25. Ja 46 jagame 4-ga, 40 jagatud 4-ga on 10 ja 6 jagatud 4-ga on 1,5.
ja loomulikult plussmärk on siin vahel. Nii et siis saame 11 ja pool. Ja kui kokku liidame, saame 36 ja pool. Nii et vasaku ja parema poole väärtused on võrdsed. Meie kontroll on sellega lõpule viidud. Ja me võime nüüd siis öelda, et meie leitud lahend x on 17 on ilmselt õige. Sest väga väike tõenäosus on nüüd selleks, et me oleme võrrandi valesti lahendanud ja teinud ka kaks viga kontrolli tegemisel, nii et kontroll on siis nagu valesti välja tulnud. Aga vaadake veel kord üle, meil on kõik õigesti, nii et selle võrrandi lahendiks on arv x on 17.